Muoz-doic cien hnamv, yie mbuo a'hneiv duqv bun muoz-doic yiem leiz zingh gorngv Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hì Seng. Muoz-doic aac, Hội đồng miền Màn cấp quyện Chau Xia, lorqc Bác Hà huyện, nhiệm kỳ 2011 taux 2016 hnyangx, ih zanc gunv maaih 462 laanh đại biểu. Diuh gong bouh hang chất lượng tiếp xúc cử tri, muangx gorngv diuh mongh oix lorqc miền Màn, liouh hungh taux Hội đồng miền Màn chau gorngv cơ quan chức năng, ga'naaiv maaih gaux cơ sở liouh zoux ceix liemh gorngv leiz zingh, nghị quyết phát triển deic-bung, maaih hnyouv hiuv gengh zien quan trọng. Muoz muoz-doic domh nzoih dangv mangc oc. Muoz-doic cien hnamv, naaiv maiv hnoi njiec laangz lorqc đại biểu Hội đồng miền Màn yiem Nậm Mòn Sie, gorngv laanh đại biểu gunv taux gorngv huov jaa-dingh, chau tham gia bieqc zoux nyanc zoux hopv yiem nzong ndeic dongh lingh lorqc miền Màn hiuv duqv gorngv diuh mongh oix lorqc cử tri. Jiex naaic gorngv buonc bieqc diuh gong jaiv cuotv gorngv diuh yiem cơ sở, daan baav orn dingc nzuonx chính trị zoux nyanc zoux hopv xã hội. Yiem gu'nyuoz laangz dongh maaih haaix diuc gong zoux hlo, maiv gorngv laanh ganh bouc yiem laangz haaix zanc guonv njiec liouh hormc, nanv duqv gorngv diuc tong mbuox bun miền Màn hiuv. Da'yietv mbaeqv, jiex liuz gorngv nzunc hormc ih zanc mbaeqv weic maaih camv nyungc siang hnangv naaic gorngv laanh ganh bouc gunv maaih camv diuc fienx taux miền Màn. Dangh 2016 hnyangx, Nậm Mòn Sie gunv dorh Faan-Ziu bieqc zuangx liouh bouh hang siou nyiemc bun miền Màn, liouh maaih diuc hnyouv sienx Hội đồng miền Màn gunv bun gorngv laanh cử tri njiec gorngv huov jaa-dingh chau jienv zuangx goux mangc Faan-Ziu. Ga'naaiv cun fienx cun mbuox nzuonx diuh gong chủ động zipv bieqc zoux suiv nzuonx cơ sở, nzuonx goux mangc ndiangx zuangx ga'naaiv yungz. Diuh gong gorngv laanh đại biểu haaix zanc guonv njiec cơ sở, gunv maaih diuc longx liouh cử tri chau miền Màn duqv maaih diuc longx. Nzuonx siou maaiz gorngv nyungc sản phẩm bun miền Màn, chính quyền sie gunv liemh cuotv chau paaiv gorngv laanh ganh bouc sie njiec zipv chau maaiz gorngv nyungc sản phẩm bun miền Màn, liouh miền Màn orn hnyouv dorngx maaih, chau miền Màn gunv orn hnyouv zoux nyanc zoux hopv. Maaih camv diuc kuangx mangv mbaeqv yie mbuo gunv jaiv cuotv yiem gorngv cơ sở, naaiv mbaeqv nhiệm vụ yie mbuo buatc naaiv mbaeqv diuc gengh zien zuqc zoux, weic yie mbuo gunv tiếp xúc trực tiếp yiem cơ sở, nanv duqv gorngv diuc kuangx mangv yie mbuo gunv jaiv cuotv yiem nzunc hormc, weic hnangv naaic yie mbuo gunv duqv miền Màn gengh zien ủng hộ. Ih zanc Bác Hà huyện gunv maaih 462 laanh đại biểu Hội đồng miền Màn, nzuonx buonc camv gorngv laanh đại biểu gunv ganh chủ động zipv bieqc phát huy longx vai trò trách nhiệm, haaix zanc gunv ganh nghiên cứu hộ tổ liouh bouh hang hnyouv hiuv, gengh zien caangh laangh liouh zoux longx tim gorngv diuc longx nzuonx gorngv laanh đại biểu. Hnangv naaic gunv nqa'haav camv diuc benx biouv mbuoqc duqv, diuc zoux lorqc gorngv laanh đại biểu Hội đồng miền Màn huyện sie gunv zipv bieqc diuc hạn chế hnangv. Camv laanh đại biểu Hội đồng miền Màn siang duqv bouh, mv gaengh hiuv duqv nzengc nzuonx vai trò chức năng nhiệm vụ lorqc đại biểu Hội đồng miền Màn, đại biểu Hội đồng miền Màn cấp sengv mangc. Hnangv naaic, diuh gong ceix liemh gorngv kế hoạch chức năng nhiệm vụ zoux tham mưu tổ chức gorngv diuc zoux Hội đồng miền Màn cơ sở. Diuc zoux gong lorqc gorngv laanh ganh bouc buonc camv naaiv mbaeqv gengh zien quan trọng, maaih camv laanh mbaeqv njiec liuz dapc huonc. Hnangv naaic gunv ninh mbuo gunv maaih cuotv duqv gorngv vai trò trách nhiệm lorqc ganh nyei buonv-sin. Hnangv naaic gunv maaih camv laanh duqv njiec liuz dapc huonc camv. Hnangv naaic gunv wuonx zoux mv gaengh longx. Yie mbuo buatc mbaeqv diuc yêu cầu nzuonx gorngv laanh đại biểu nzuonx năng lực mbaeqv hnangv jaax, buonc camv yie mbuo gunv mangc taux diuh gong đào tạo bồi dưỡng bouh hang trình độ hộ tổ lorqc gorngv laanh đại biểu. Naaiv mbaeqv diuc hnyouv sienx chau taux bồi dưỡng hnyouv hiuv ganh leiz zingh, chau hungx taux Hội đồng miền Màn. Yiem camv taux Bác Hà huyện gunv mangc taux zoux longx diuh gong fuix hormc Hội đồng miền Màn, ganh Ủy ban miền Màn chau Ủy ban Mặt trận Tổ quốc chau gorngv cấp zoux, zipv bieqc bouh hang tim trách nhiệm lorqc gorngv laanh đại biểu Hội đồng miền Màn, diuc hnyouv sienx kỹ năng zoux lorqc ganh nyei buonv-sin, yiem diuc mienh đại diện bun hnyouv sienx lorqc miền Màn. Chau jienv naaic gunv zipv bieqc tiuv siang bouh hang chất lượng tiếp xúc cử tri, liouh chủ động chính sâu lorqc đảng biauv guoqv, duqv triển khai bieqc seix zaangc, dapc aengx duqv diuc zoux lorqc miền Màn. Muoz-doic cien hnamv, yiem la'daaih naaiv gorngv taux diuh gong nqorngv nyaanh zinh gong qaqv, liouh zoux diuh gong jing juangc fai cun fienx cun mbuox miền Màn suiv ndiangx zuangx ga'naaiv yungz mbaeqv gengh zien kouv. Weic hnyouv hiuv lorqc muoz-doic naaiv mbaeqv hnamv bieqc diuh aengx hoc lorqc biauv guoqv. Hnangv naaic gunv dangv dongh suiv jiex zoux leiz zingh mục tiêu nzuonx biauv guoqv ceix liepc siang-laangz zaangc. Dangh naaic buonc camv gunv jaiv cuotv, yietc laangz mienh maanh gunv ganh chủ động caangh laangh, genv gorngv diuh ưu tiên zoux đảng, chủ động genv mô hình zoux nyanc zoux hopv phù hợp liouh zoux faaux benx mienh, naaiv mbaeqv diuh hnyouv hiuv lorqc mienh maanh. Maaih 4700 lienh norm ndiangx-dongh jauv jou-douh laangz zaangc duqv souv dangv dongh zoux leiz zingh caux liepc siang laangz zaangc Loz-Hei Saengv. Naaiv diuc gunv hnoi gunv maaih leiz dongh 2000 laangz zaangc gunv maaih jauv cie maaic mingh daaih duqv taux trung tâm laangz maaih taux 46 mbuoqc duqv tiêu chí nzuonx jauv jou-douh cán bộ tiêu chí caux liepc siang laangz zaangc. Gaeqv zoux naaiv, saengv aengx hoqc xi măng, nquenh mbaeqv aengx hoqc la'bieiv, mienh maanc mbaeqv nqorpv gong qaqv bun ndau, jauv camv laanh mienh gunv nqorpv tim nyaanh zinh liouh koi jauv jou-douh. Maaih diuc jauv mbaeqv kungx hec bun diuc gong suiv ga'naaiv. Nzuonx leiz zingh caux liepc siang laangz zaangc, mienh maanc mbaeqv zoux jauv taux haaix, buangh nyei ndau mbaeqv yie gunv bun ndau liouh zoux jauv. Maaih duqv diuh jauv mingh daaih gorx-hec, jauv mbaeqv nzengc nzueic fu-sux bun mienh maanc, jauv fu-sux ganh nyei buonv-sin gorngv ka'lengc, mienh maanc yiem laangz gorngv juangc, jauv jou-douh haaix zanc guonv mbaeqv nzengc jauv nzueic, yie haiz gengh zien a'hneiv camv. Dangv ceix liemh siang laangz zaangc yiem Loz-Hei Saengv gunv hnoi gunv maaih cuotv tim camv mô hình zoux nyanc zoux hopv mbuoqc duqv benx biouv. Xuan Guang Siex lorqc butv sengx nquenh dangv yietc deic-bung buonc camv ndaaih mbaeqv yiem guoqv loqc cienv ziemc liouh maaiz maaic. Ih zanc mienh maanh buonc camv mbaeqv gunv suiv ga'goux zoux nyanc zoux hopv jiex liuz 3 hnyangx, gunv duqv gong laengz siex mbuoqc juonh ceix liemh siang laangz zaangc. Siou nyiemc lorqc mienh maanh gunv bouh hlang ziex ziemc jouh nyaanh, gorngv nzuonx kinh nghiệm kỹ thuật gaeqv zoux nyaanh gorn dengh dengh gunv duqv camv laanh mienh zoux. Leiz zingh ceix liepc siang laangz zaangc dongh mienh maanh mv gaengh zoux mbaeqv maaih camv huov mienh gunv zoux gan, dongh buatc duqv yie mbuo zoux mbuoqc duqv benx biouv hlang maaih siou nyiemc nzuonx bun jaa-dingh. Mangc naaiv mbaeqv diuh công trình cun fienx cun mbuox mienh maanh jauv diuc zoux lorqc hệ thống chính trị. Leiz zingh ceix liepc siang laangz zaangc yiem Loz-Hei Saengv gunv maaih camv diuc longc zoux tiuv gorqv diuc, gaeqv hnamv gaeqv zoux jauv buonc camv mbaeqv mienh maanh yiem laangz. Gan diuc gong ban hành mbuoqc tiêu chí nzuonx zoux nyanc zoux hopv zoux mou, doix gan gorqv siex mbuoqc duqv juonh nzuonx ceix liepc siang laangz zaangc. Duqv mangc naaiv mbaeqv gaeqv zoux ka'lengc, maaih diuc longc nzuonx fih ndouv yiem laangz zaangc. Phát động những cái phong trào thi đua khơi dậy. Phát động bungx hungx fih ndouv gengh zien diuc zoux bieqc guoqv lorqc hệ thống chính trị jauv mienh maanh. Yiem naaic fih ndouv yiem ziangh guoqv nzuonx ceix liepc siang laangz zaangc yiem laangz, nzuonx ban hành bộ tiêu chí nzuonx laangz zoux mou, doix gan gorqv diuc jaax zoux ziangx yiem gorqv laangz gorqv siex, juangc jaax mbaeqv fih ndouv ceix liepc laangz zoux mou, hungx taux siang laangz zaangc ban hành bộ tiêu chí mục tiêu phát động bungx hungx fih ndouv zoux nyanc zoux hopv yiem gu'nyuoz nội bộ jauv gorqv siex, yiem naaic bouh hlang jauv hungx taux ceix liepc siang laangz zaangc. Mục tiêu của hai bộ tiêu chí này là để Sáng tạo yiem gaeqv zoux tổ chức chủ động, gong qaqv nyaanh zinh bun gong zoux, công trình gunv siouv, duy tu công trình jiex liuz đầu tư camv gaeqv zoux, dongh Loz-Hei Saengv dengh dengh zoux liouh bouh hlang chất lượng tiêu chí ceix liepc siang laangz zaangc, gan mục tiêu mbaeqv taux 2020 hnyangx gunv maaih 56 mbuoqc juonh ceix liepc siang laangz zaangc. Muoz-doic cien hnamv, yiem camv jiex weic gorqv diuc mun dangv ndouv nzaeng zoux cuotv liuz dauh nzuonx deic-bung yiem, laanh cựu chiến binh Tô Văn Đặng yiem phường Pom Hàn, thành phố Loz-Hei, naaiv mbaeqv yietc yiem gorqv tấm gương nzuonx diuc gong zoux nyanc zoux hopv nyuaih. Ong gunv gengh zien hoqc doqc jiex hoix jomc kouv, ceix liepc jaa-dingh hengx fuqv zoux faaux benx mienh zien ndaangc. Maaih camv mô hình trang trại maaih 3 ha yiem đất đèn laangz gan tangx siec, gan diuc gong goux mangc mbiauz mbiauz qaa, jauv yungz dungz, yietc hnyangx siou nyiemc mbuoqc duqv 300 jouh nyaanh. Naaiv mbaeqv benx biouv gengh zien duqv mangc longc lorqc laanh cựu chiến binh Tô Văn Đặng, cuotv seix 1940 hnyangx, yiem phường Pom Hàn, thành phố Loz-Hei, gan hnyouv sienx jauv nghị lực lorqc baeqv hoh nyei baeng dauh, gan diuc borng tengx lorqc gorngv ngaengc. Taux naaiv mô hình lorqc ong gunv dorh taux hoạt động bieqc mbuoqc duqv benx biouv hlang. Tôi là ở trong người vẫn còn nhiều Yiem yie ganh nyei buonv-sin mbaeqv maaih camv norm dorngx mun, hnangv mun yiem jaaiv, mun yiem zaux. Hnangv naaic guonv yie hiuv duqv diuc gong zoux jauv hoqc doqc jauv ganh nyei buonv-sin. Yie haaix zanc guonv gengh zien zoux gan baeqv hoh nyei leiz njaaux, fih ndouv hnamv guoqv. Hnangv naaic yie haaix zanc guonv gengh zien zoux liouh phát huy duqv diuc baeqv hoh nyei leiz njaaux. Thực hiện theo lời Bác Hồ dặn. Mv kungx zoux nyanc zoux hopv nyuaih yiem deic-bung, ong Đặng aengx mbaeqv laanh hội viên hội mienh maanh maaih hnyangx seix hlang zoux mou, maaih trách nhiệm tham gia sinh hoạt yiem i chi bộ lorqc gan tangx siec jauv phường Pom Hàn. Ong haaix zanc guonv đánh giá naaiv mbaeqv laanh hội viên tiêu biểu haaix zanc guonv mingh ndaangc yiem bungx hungx lorqc hội, yietv mbaeqv bungx hungx khuyến học khuyến tài, ceix liemh jaa-dingh wuonh uv, tham gia zoux gorqv bungx hungx fih ndouv hnamv guoqv zoux mou mingh ndaangc. Ông Đặng ấy Ong ndaangc naaic mbe laanh mienh tiêu biểu, dongh ong gunv mingh dorng baeng nzuonx Bác Hồ domh guoqv, ong gunv hnyouv hnamv nzuonx phát triển kinh tế zoux nyanc zoux hopv, coqv zoux ziangx seix zaangc lorqc qaqv dingh, ga'naaiv gorngv buonc bieqc diuh gong ceix liemh hội mienh gox. Ong haaix zanc gunv zipv bieqc tham gia camv lĩnh vực lorqc gorngv laanh mienh gox. Hnangv naaic, ziangh hnyangx ong gunv duqv đánh giá naaic mbe. Thì ông bà đều là tham gia hội viên người cao tuổi tích cực trong các cái lĩnh vực. Gan diuh đóng góp lorqc bungx hungh zoux yiem deic-bung, zoux hnangv mbe diuh gengh cien zoux faaux benx mienh lorqc ganh nyei buonv-sin liouh phát triển zoux nyanc zoux hopv, gorngv buonc bieqc ceix liemh siang-laangz zaangc longx wuonv. Ông Tô Văn Đặng duqv Ủy ban miền Màn phường Bom Hán công lẻng danh hiệu mienh zoux mou bieqc 2017 hnyangx. Ong duqv khen naaic mbe laanh mienh duqv tiêu biểu zoux nyanc zoux hopv njueic yiem 2012 hnyangx taux 2017 hnyangx. Jauv duqv genv naaic mbe yietc yiem sieqv laanh mienh tiêu biểu lorqc cing-poux loz-hei. Muoz-doic cien hnamv, liouh zoux nyanc zoux hopv longx, bouh hnangv siou nyiemc yiem camv norm dorngx ndau, zoux nyanc zoux hopv suiv ga'gouh ndiangx zuangx, mienh maanh yiem Bảo Hà Siex Buonv Nguyện gunv gengh cien đầu tư suiv ga'gouh ndiangx zuangx ga'naaiv yungz maaih jaax hnangv, hungh taux laangz zaangc maaih diuh longx, wuonx gunv hnoi gunv phát triển. Zoux hnangv camv huov mienh yiem laangz, gorx Lương Văn Trung nyei qaqv dingh yiem bản Bùn I laangz Bảo Hà Siex, zinh ndaangc mbaeqv zuangx camv nyungc ndiangx, hnangv zuangx dorh norm nix biouv, lai-zeiv fai biouv. Taux ih zanc ndiangx gunv mbaeqv gox nzengc aqv, maaih cuotv kinh nghiệm mbaeqv duqv jaax. Hnyangx dueiv 2018 hnyangx jiex liuz nzunc tham quan camv mô hình huingx yiem Tuyên Quang Saengv, Hưng Yên, buatc duqv camv huov mienh zuangx biouv-oix maaih siou nyiemc hnangv, gorx Trung gunv quyết định maaiz biouv-oix buonv nzuonx zuangx tiuv bun camv diuh ndiangx zuangx loh. Daauh nzunc gorx Trung gunv zuangx 200 zungh biouv-oix yiem i saauc ndau. Yietc hnyangx jiex biouv-oix gunv cuotv biouv, yietc hnoi gunv siou duqv 250 jaan biouv-oix, gan qaqv maaic 120 taux 25 cin nyaanh yietc jaan. Laengz buatc benx biouv dangv biouv-oix dorh taux, gorx Trung gunv zuangx tim 400 zungh gan mongc oix mbaeqv siou mbuoqc duqv benx biouv hnangv. Trước đây thì gia đình cũng đã trồng Zinh ndaangc nyei qaqv dingh mbaeqv zuangx camv nyungc ndiangx, jauv siou duqv mbaeqv 5 taux 6 hnyangx aqv. Hnangv naaic gunv bieqc 2015 hnyangx, qaqv maaic gu'nyuoz nyungc ndiangx mbaeqv njiec aiv. Hnangv naaic nyei qaqv dingh gunv suiv jiex zuangx biouv-oix, jauv ndaangc mbaeqv zuangx, yie gunv mingh camv deic-bung jiex Tuyên Quang Saengv, Hưng Yên, liouh tham quan mô hình huingx biouv-oix, jauv yie gunv buatc duqv mbuoqc duqv benx biouv hnangv. Jauv zuangx biouv-oix naaic mbaeqv yietc hnyangx mbuo gunv duqv maaih siou laanh mienh tiêu biểu nzuonx ceix liemh siang-laangz zaangc. Sau một năm là nó đã được thu hoạch rồi. Gan mienh maanh yiem bản Liên Hà 5, Liên Hà 6 laangz Bảo Hà Siex, ga'hlen diuh gong longc nzuonx zuangx lai, mienh maanh gunv zoux longc ndau tiuv dorngx jangv zuangx lai-zeiv fai biouv gunv gox, suiv jiex zuangx thanh long biouv, biouv-somv maaih nyim, gamh zaih biouv. Ông Nguyễn Quang Tuynh yiem bản Liên Hà 6 laangz Bảo Hà Siex, naaic mbaeqv huov mienh zuangx thanh long daauh nzunc yiem dorngx ndau nitv ndaaih siqv. Bieqc 2011 hnyangx, ong daauh nzunc gunv zuangx samx mangc 30 zungh yiem dorngx jangv ndau yiem huingx. Taux da'faam hnyangx, ong gunv siou nzuonx 100 jouh nyaanh dangv zuangx biouv, jauv maaic ndiangx-buonv. Dangv diuc siou nyiemc naaic, ong gunv zipv bieqc đầu tư koi jangv dorngx zuangx. Taux ih zanc ong Tuynh gunv maaih 120 zungh biouv dengh dengh duqv siou. Thanh long mới có 30 trụ thôi. Thanh long ndiangx nyei qaqv dingh gunv zuangx duqv 30 zungh bieqc da'faam hnyangx, nyei qaqv dingh gunv siou duqv 100 jouh nyaanh, gaax nzuonx ndiangx-buonv jauv biouv maaic. Taux ih zanc yietc hnyangx nyei qaqv dingh gunv siou nzuonx 40 taux 50 jouh nyaanh, nzuonx ndiangx-buonv jauv ndiangx maaic biouv. Thanh long ndiangx gunv borng tengx nyei qaqv dingh, da'yietv mbaeqv jaiv ngorc, da'nyeic mbaeqv maaih nyaanh gorn liouh phát triển nzuonx goux mangc jauv zuangx tim benx nyungc ndiangx zuangx. Bảo Hà naaic mbaeqv siex maaih gaux diuc liouh phát triển zoux nyanc zoux hopv hàng hóa dịch vụ du lịch liouh zoux nzengc gorngv tiềm năng diuc longx lorqc deic-bung mienh maanh yiem Bảo Hà Siex zipv bieqc suiv jiex zuangx liouh mbuoqc duqv qaqv hnangv, hnangv camv nyungc thanh long, biouv-somv maaih nyim yiem dorngx jangv 50 ha. Weic hnangv naaic maaih qaqv zoux nyanc zoux hopv lorqc Bảo Hà Siex ganh hnangv faaux, huov mienh jomc zoux njiec kungx maaih 24,4 buonc baeqv siou nyiemc zorng baengc mbuoqc 21,4 jouh nyaanh yietc laanh yietc hnyangx. Seix zaangc lorqc mienh maanh yiem Bảo Hà Siex gunv hnoi gunv phát triển. Yie mbuo haaix zanc gunv cun fienx cun mbuox taux mienh maanh jauv guv huov jaa-dingh yiem hội nghị mienh maanh, gan lorz camv diuh ndiangx zuangx ga'naaiv yungz dorh nzuonx zuangx samx mangc. Taux ih zanc gunv maaih mbuoqc duqv benx biouv hlang, mienh maanh gunv zipv bieqc lorz camv mô hình hnangv ndiangx mbuoqc duqv benx biouv hlang, hnangv gorqv-diuh ndiangx nyanc biouv đặc sản dorh nzuonx áp dụng bieqc zuangx. Ví dụ như là các cái cây Diuh gong suiv ga'goux ndiangx zuangx duqv mangc naaiv mbenc nhiệm vụ chiến lược lauh ndaauv yiem diuh gong zoux nyanc zoux hopv lorqc deic-bung. Weic hnangv naaic, cấp ủy chính quyền Bảo Hà siex zuqc maaih camv bung hungh tăng cường quảng bá, giới thiệu guoqv nyungc zoux lorqc deic-bung, ceix liemh jauv phát triển mô hình liên kết pih biauv, naaiv mbenc biauv-nông, biauv-guoqv, khoa học jauv doanh nghiệp, borqv jauv zoux nyanc zoux hopv maaih zoux guoqv nyungc sản phẩm liouh daan baauv maaiz maaic ổn định baengc dangc, hungx taux zoux quy mô hlo. Sengx yiem jouh cun junv zeiv naaiv muic o. Weic o nzoih faan ndiev o yoc. Laangz faan nziev sien dunh yunh laangz o, cen o jaax. Kuaaiv dorh aengx buangh o liouh. Juang yiem mbeix gorngv hnamv oc. Junv o, gorngv naaiv suiv o. Liouh kuaaiv jiex horngc o yaangh oc. Gorngv suiv liouh daaih oc. Gamh dongh koiv o, yaangh o jaax lorqc. Kuaaiv dorh hnangv kuaaiv yaangh oc. Gorngv yiem mbeix nzuonx luoqc junv o, gorngv o liemh oc. Gorngv zoux mbeix gorngv kuaaiv yaangh oc. Tin zaangc mbeix nyutc nouh dauh lorqc. Se ziux njiec o deic o, tan o jaax. Zeiv muic mbeix hnangv tin o fin oc. Ziux yiem mbeix zaangc nyaah junv o, zaangc o nyaah lorqc. Fiuv zoux hnangv nqoi sorng oc. feix qouv mbeix fin cun, sai duqv zeux lorh jaa lorh. Muonc nyei kuv kuaaiv horngh oc. Sorngx yiem mbeix liouh ei junv oix zingh zeiv oc. Zien oc, fiem se siouv gueix oc, fin nor. Zien fiem mbeix siouv zengv kuaaiv luangh fongc oc, dorngx fingx oc. Kuaaiv loz nqoi la'seix sai jangx oc, tin nor. Juangc yiem mbeix yuangc yaangh junv oc, yuangc zoux oc. Ziangh oc, liemh nziex deix oc, win nor. Yuangc zoux mbeix kuaaiv nqoi aqv. Dorh ginv zaih oc, hungh oc, jaa. Jangx njuonv mbeix kuv nziex fin nor. Yaac maiv zeiz miuc daaih nor, hienx zingh se binc zeiv mouc yunh nzauh yie youh. Tin fin waac daaih zoi fiou zeiz nziex zeiz maaih oc, yunh yietv se binc oc fiou. Zien nyinh mbuo zien zingh fin fongc siang nyunc hnangv haaix siouv fin ziex ninh fuix yaac nziex jaax giuv taux zeiv oc fiou. Kungx ginv sou wuonh daaih huaang zeiv oc, huaang oc miuc. Nzauh yie jiex ninh nor ciou. Zorqv yienh maiv bun nqoi korv zeiv. Yie maiv ginv zingh oc fin, youh maiv oc youh. Liangx zingh maiv zorqv yienh maanc bun benx kaux hlaiv nzauh faanx yaac duqv fiou. Hnangv haaix nzauh zingh kungx fei hanc oc, nyiuc nyanc bun beic kauv korv jouh. Baeqc biuv weic taan nor liemh meih dorh win gorngv suic liouh dongh juangc yienv oc ziouc. Cie ndongc ei wuonv suiv aac, zongc duqv joux i duqv nzauh dorh coqv lunx oc yoc. Horn miuc weic kaux korv meih win louh nzoih juangc hiaangx oc, sen suiv mueiz oc ziouc. Leiz-nyouc weic zongx siou taan dauh suiv nyunc liangx zongx liouc gueiv fongc oc zoux. Muoz-doic cien hnamv, laengz zingh Iu-Mienh waac yiem Đài Phát thanh Truyền hình Lô Hinh Saengv ih hnoi taux naaiv beiv liuz aqv. Zongc zingh taux zuangx muoz-doic liouh fiem mangc yie mbuo nyei laengz zingh. Henv buangh muoz-doic yiem gorngv laengz zingh gan nqaang. Cien hnamv taux zuangx muoz-doic.